Nah, di rokok sih. Rokok? Di rokok nih, Mas. Lah, di rokok nih, ketek kan apa? Oi, ada apa? Keto tak ada cen ya? Nih, dini ngambil rokok. Beli naon sih? Ya, coba, coba. Wih, ada apa keto, cai? Nah, nih lu. Ai, glen icen rokok nih. Sing rokok? Oh, nah, coba lu. Wih, adi cinya. Baik, cai. Engsap glen memantra. Jadi memantra malu marah. Wih, adinya. Wih, adi apa keto tadon cen ini? Dini glen jelek mana? Yen kene tahu sen timpal-timpal cen aja. Ngidi rokok nih, kene kan melah. Tuh iya mare rokok, cai. Nih. Taluh buaya, maren udah di taluh nih. Kon dadi buaya nih. Ini dadi buaya. Taluh apa buaya nih gitu? Ini dadi buaya aja. Lihat nih si masyarakat ya. Da, kena nyanjuk melentas nih. Oyong anu. Cari. Ih, ya saja nih, oh, taluh buaya. Ih, bahaya gati nih, Ri. Bahaya gati aja para cewek. Mun teh buaya nih. Wih, ya, saya takut lah. Buaya darat apa nyinci? Cocok, wah, Ri. Sada ada usut-usutnya jek menetas nih, jek. Cek wah, nah. Ayo, anu kan. Anjing, goblok. Wih, sekelangnya jelema itu. Rokok lem mati. Eh, kepulan. Cing, untuk Jakarta mana nih? Cing. Kuntilanak, cing. Mana ini? Cing, anu pasti Jakarta. Goblok aja. Oi, ada apa, Bang? Oi, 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 oi. Apa nih? Eh, kayaknya masuk sini. Cik, itu masih masuk sini, ha? Ini mana masuk sini? Itu adi yang aqua ke gelecek. Eh, saya torpedo kapal silam, udah milu-milu, Cik. Kapal silam? Oh, awak ciok bodoh bin selam, Cik. Oh, no. Nah, sekalian, Cik. Biar selem gelek kalem kene. Kita kati ciok, Cik. Keke maksud cene ada ngutang ke Cik, maksud cene. Eh, saya marah aja dadu kene gelek kadang takut le. Mun Cik keke, jangan nantang nih. Oh, nantang mun Cik bani, Cik, Cik maju, Cik. Rilawan, Ri. Pokoknya maju, asal mundur mati. Oke. Pokoknya ya peleng aja alih nah, oke? Eh, moncong lele. Udah lebih bacot, Cik. Asal mundur. Di. Eh, kayaknya maksudnya nih. Satu, satu, mana satu? Ayo, ayo, kita, kita, kita. Cik. Lah, Cik, memang sok cerik. Ayo, kalian kenal sih ya. Sing rugi matato. Ancen malu pun kesep. Am sing teka bang kané dong sih. Cen ancen. Ih, sing teka jelema né, Dek. Munyi dong nyentuh, Dek. Paling to ngeminggu tanah pelangannya. Apa tuh yang ini? Ngumpul, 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 ngumpul. Adi milu-milu. Lu ngapa ceglek kena tunyan tuh? Bisa tadi tuh. Ya, ada yang bilang. Ngar. Yang ini aja yang makan ini. Memelan ini nyerendeng. Di saat ku terjatuh. Di saat ku Di saat ku bahagia, semua mendekat. Di saat ku berada, kamu Petinju hati Erik dah. Menangis, nangis sendiri.